qo naliyeza lenhlungu mawedini. Ndiyabona ba ndiyaqheleka ngoku. Nithi nizawuphisa ngam. Mandihambe ndiye KZN nithathe la mfana uhamba ngomzimba utye intelezi. Guys, ndifuna unixelela into beyi-1 nje, one thing. Amantombazana wase-East London, e-Eastern Cape, i-most yawo enza noise esilwa into yama-Nigeria. Kodwa ama-Nigeria esidelela nje singobhuti babo, ngabo abasenze sadelelwa ngama-Nigeria. Thetha ngamantombi mna wase-Eastern Cape. Basidelelise ngama-Nigeria. Ama-Nigeria kasazi noba sizintoni ngenxa yoodadewethu. Oodadewethu abasideleleyo bavuma ama-Nigeria. So la majita engasibonela intweni nje ngoosisi bethu abaqale ukusa udelela thina. Ngoku bathi uMan B makutshintshiswe ngaye KwaZulu Natal. Mna ngeke ndihambe ndidunusa etoyitoyini. Umamele, andiyonsizwa mna ndiyindoda, andiyonsizwa. Ngeke ndihambe ndidunusa ezitoyitoyini, andityanga ntelezi mna. Umamele, abafana ungizwe nalowo bra, abantwana caba bayamthanda uhamba ngogaga, basela intelezi. Intelezi yaluma uyifake apha ngaphandle emzimbeni. Abafana intelezi bayayisela. Uthi manje uhambe etoyitoyini nabantu abasele intelezi mna. Uyasibona ispeed sabafana xa behamba endleleni ngathi kuhamba u-AI, akuhambi mntu. Nifuna uMan B ngokuba ngathi ngu-AI. Niyangiqhela nina, niyangiqhela. Hayi, masiphise ngoMan B e-KZN kubuye uthulela ingonyama laloba ngubani lo mfo. Kubuye lo mfo unesifuba esikhulu. uMan B ahamba e-KZN. Intelezi andiyiseli emlonyeni, ndayeka noyifaka emzimbeni intelezi yaluma. Wena ukhomperisha uMan B nomuntu osele intelezi ongamameliyo. Uyambona ungizwe ngathi uba ngathi uyagula, utyiwa liyeza ungizwe. Nimbonile khotha pha. Mna nditya ntoni? Nditya umilimili. Ucima utya umilimili uye emfazweni. Ucinga uba mna ndizawuhambe ndisithi uyayivubela, uyayivubela. Impi. Benithe yi-peaceful march leya. Xa kufikwa pha ngoku nithi uyayivubela, uyayivubela. Ibhuluko yagcwala umoya. Bengathi bendiyivubela nto. Abafana base-KZN kange banixelele xa behamba beyosela intelezi phaa esigangeni. Basela amayeza, basela intelezi. Wena uthi uhlutha umilimili uhamba nabafana pha. Nina andiyondawo yokuphambanela kule province yase-Eastern Cape. Andiyondawo yokuphambanela. Kufana nale nto nithatha amakhosi. Mna kwilizwe kwendiphuma kulo ndiphuma engqeleni mna kwakhonjwayo. Ndifuna ukuxelela ngenkosi yam pha endakhulela kuyo, uDumisani Gwadiso, uKhiwa. UKhiwa xa kukho umuntu omoshayo kwi-area yam, soze ahambe uKhiwa ahambe xentse ayotoyitoya. UKhiwa ukhupha i-delegation. Inkosi ikhupha i-delegation iyobiza umuntu omoshayo abekwapha. Abuzwe uba wenzani, awugqitywa anikwe i-24 hours uba makanyamalale apha. Ngamakhosi ke mna endiwaziyo kwelakuthi. Nithatha amaxhego wabantu nowatoyitoyisa ngaphaya. Ayoyivubela impi uyayivubela. Amakhosi, isidima samakhosi niyothi uyayivubela impi.
So iKZN iyenze isidima somuntu wakuthi jonga dadewethu basikhonkotha ngoku. OMNP mabahambe sifuna amaZulu, mabahambe OMNP sizawuhamba. Ezinto nezithende nensente. Zawuhambe nto zinezigqwathi nakunya nina. Chini awubona ngingadula pha ndithi uyayivubela impi, uyayivubela impi, impi ndivubela ntoni? Kuthiwa apha nge-English enhle peaceful march. Xa sifika pha e-10 kuyavutyelwa ngoku. Iphi peaceful kuvutyelwa? Jongani nina. Uyabona ungizwe, usmart ungizwe. The time ekwakutoyitoya eKZN kuchiswa itraki, kuchiswa everything ngendaba kaMsholozi. I-Eastern Cape yathi thina siyobhatiya loo nto yazikhupha. Esithi ungizwe ayikhale. Zisithi itraki zabantu, zisithi ivenkile, ziluthishwe ivenkile. Esithi ungizwe mayikhale. Anaya ni-Eastern Cape, anayenza loo nto. Babuyile today. Banenzise laa nto ningazange nayenza xa khange niqonde nina. Nithe nenza i-peaceful march, kanti nizofuna uba kuzoluthishwa. Niphinde nito nyenyi, MNP makahambe. Ndizawuya eKZN. Ubani yandigxotha nakho. Ndawuya ekhaya engqeleni ngeke ningene panani. Uyawuthi uyayivubela impi rha. Kwasekhaya kaloku khangelani madoda ndifuna unixelela mna. Insizwa ngekwela kuthi ngesixhosa insizwa. Ngabantu abakhetha apha bombelayo pha. Ngeke umbone umfana ohamba yokombela aye insizweni. Awunozidibanisa nensizwa. Insizwa inamandla nzima gqithi. Insizwa iphelele. Insizwa ithi ngayinyathela phansi kudabuka umhlaba, inyathela isuze. Jonga abantu apha bebekhohlela apha bafuna uhamba ngepace kangizwe. No phakela umthakathi. Kona lo mfo kuthiwa uphakanda noba uphangela umthakathi noba uyamphakela. Abantu abefuna uhamba ngepace yalamfo banyukelwe iswekile, banyukelwa ngamaxakaxa. Bahamba bedunusa apha endleleni. Eziya zihamba ngo-AI eziya. Zihamba ngo-AI aziyiva indlela ziyapusha ziyaphambili. Benda uhambe ndibila ndihambe ndikhohlela apha endleleni zisuza. Zinsizwe eziya zisele intelezi ngaphakathi eziya. Zihamba nje ziyarhawuzelelwa. Manje nje uMNP senindigxothe nakunya. Nina bodadewethu navuma iNigerians. Ngoku nibhitha ngoba zaniyeka ningabanye. Abanye zabamithisa zabayeka, enye bathini nithumela ngathi uba masigxothe amaNigeria. Kodwa nina nisidelelise ngawo. Eziklabhini asijongelwa ntweni ngoba sinamali yovusa kakhulu. Nina tsiko baby. Ngoku xa kuthiwa mabagxothwe nithi makuye thina nawukunya. Phaya ezilokishini ungangena phaya eziphunzana. Kukho abantu abanenhloko ezilihlaza ezigoso, pha inhloko engathi zibethwe ngeayini. Ngobani bebe-ayini abantwana bodadewethu? Dadewethu bahambile bangena kwiindawo ze-Nigerians. Bamithiswa babuya nenhloko ezigoso. Ngoku nithi makube sithi abagxothwe oyise babantwana benu xa basenganifuni. Asizulu into yokheyi benu, niba nishiyiwe ngamanye amankazana kwabafo baseNigeria zilweleni. uMNP makahambe kweli lizwe ngoba uMNP sifuna usuzela uphakela umthakathi. Mthatheni uphakela umthakathi, andizulu adabile namaNigeria. Nani wavume nodwa, namithiswa nodwa, naliwa nodwa ngamaNigeria. Chocho naniyityile imali yamaNigeria. Kaloku aba bafo i-100 bazi-20 rand zibe nintsi. Nicinga banemali, banimithise bawundigqiba banishiya apho. Thini zaxaka ngoku intombi zase-Eastern Cape zasithuka. Hayi, makuphiswe ngobethusile, makuphiswe ngoMNP. Nawukunya ezinto zinentwala. Ayonda uqhuqhela intwala mna. Hambe nina ntsini balekisa abantu abadala. Inkosi ibifanele ibihlala etronini yayo.
Hambe nigijimisa amaxhego apha. Mamelani nina. Ndisabuya ngani. Idolophu yethu ngumlilo. Idolophu yethu kuluthiwe. Niphinde nipavele ububhangi. And akho nelinye iNigeria elenziwe nto kusokoliswe amaSomalia qha. Kwaphinda kwabethwa nento zabantu bakuthi aba balapha bamoshelwe imoto because laa ntelezi ngoku bebehambe beqhekeza kwanto. Kophulwa everything. Guys, vukana apha engqondo. Bukelana eKZN xa kusenziwa la match. Iba peaceful. Kwayipheyisi ohamba endleleni kuthiwe chu. Le yethu bengathi kuhamba isiporho, engathi le match yeziporho, ipheyisi ibiphezulu gqithi. Ibisoyikisa kwayipheyisi yayo lento. Iwari yam ke ngaba babizwa ngoba ngamakhosi. Abantu abadala sebehamba bewelwa, abanye bawelwa yimiqhele zasentloko. Umuntu onxiba into zobukhosi akabaleki, kodwa kunyanzelekile abantu abadala babaleke ngoba ibhulukhwe igcwala umoya. Nanosigezela abantwana basekhaya. Sange sithi mithiswani ngamaNigeria ugqiba niyeke nithuke thina ngoba nathi masisele intelezi sifane nongizwe. Ongizwe kudala bayisela intelezi. Xelele thina napheyisi yantelezi thina. Akho nto uzayo esibhamini esibona masisibhamisi. Funa ukufa thina. Ongizwe wathi ayikhale yaphela iKZN yavuthuluka imole. Savuthuluka imole sidungiza ikhale. Ngoku nizoyikhalisa apha kuGompo. Igama la kuGompo alikagqibi ne2 weeks. Abanye balikakali approve igama likaGompo seyisitsho iGompo. Yathi iGompo nikani yokhupha amaNigeria niphume eshop niphume niphele 2 liters ecoke. Damn it. Asiqheli nina, sanisiqhela. Sane ukusiqhela kakubi. UMNB makahambe makuze usuzela umthakathi ngapha, sifuna usuzela umthakathi. Usuzela umthakathi ubeyamfuna iyapha kuye man. Kha nithengisa ngathi emhlabeni wethu. Kha Chini guys. Nizosimoshela idolophi, nizosimoshela brother benu abanye. eKZN guys lento andithetheleli foreigners mna. eKZN kuyangenwa shop kuthiwe amaphepha, kujongwa amaphepha balijithi na, bambona ufanelekile bagqithe. Ngoba kweKZN uzawuye point kugcwele kunuka ihlangwe point. Kugcwele qhu kwiiklabhu zamaNigeria, abantu bazotshisa iSlondon. Sanusimosha guys, sanusimosha. Nimane nisithi apha, hayi uMNB makahambe aye eKZN, thina sifuna usuzela umthakathi aze Eastern Cape, makahambe uMNB. Niphisa ngabani? Mna bendithe ndizithulela ndifuna uyiphendula indaba yematch. Bendithe ndizithulela ndifuna uphendula match. Nina ni busy. Niyandiprovoke uba niyandixhotha, niphisa ngam. Niphisa ngam. No guys, no. Please. Sanuyenza into othengisa ngabantu. Ndibonile nonduna phana imvezile unduna makahambe ayephesheya. I-energy kaPhakela Umthakathi, I love i-energy kaPhakela Umthakathi. I love i-energy kaNgizwe. I love i-energy kubani kuJesinta Nantsika lamba. Yeah. Chaba Pavelo Jesinta sitamandla Jesinta Ntoni alright. Eyona nto ningayifuniyo kuba athi amantombazana wase-Eastern Cape kum aphisa ngam kwaZulu. Kuba wona ecaphukela amaNigeria sesidelela nje kungenxa yawo. Nithi asiqole kanjani bodadewethu ungune namvumela amaNigeria nawavulela, ugqiba kwenu wavulela nithi mabagxothwe sithi. uMNB into yophisa ngoku. Xa kukho imfazwe kuphiswa nguMNB. uMNB into yophisa emfazweni. Nixelele la suzela umthakathi ndithi ndimfuna eringini enqindini.
nalangizwe futhi ngemini eyi-1 kongena omnye hayi kuqala ungizwe mangiqale ndiwise namuyise ungizwe yena la Suzela uMthakathi hey engathi akeva hey uyitya kakhulu intelezi la Suzela uMthakathi nibaxelele babayi-2 uJacinta yena saya ku-honeymoon aba babini ungizwe noSuzela uMthakathi basihlazile amantombi wethu e-Eastern Cape akasasiboni uba ngajonga ngapha ipicture kaSuzela uMthakathi ngapha ipicture kaNatsikela uMthakathi ngapha ipicture kaSuzela uMthakathi kutheni ngoku ilizwe lethu lazothinjwa nguSuzela uMthakathi nibaxelele babayi-2 ndiyabafuna ndizayi-arrange ifight qala ngongizwe ndimginqe ndize ngoSuzela uMthakathi uSuzela uMthakathi nongizwe andibabetheli babe bezoncedisa ndibabethela lento caba bazawuthatha amantombi wase-Eastern Cape especially uSuzela uMthakathi nguye lo caba hayi upavelwa gqithi ngabantwana engawakhohlwa la magama qo